Sneaky. You know them as the lesser-known American president. Say hello to Martin Red Fox of Kinderhook Danbury, Grover, Uncle Jumbo Cleveland, William Tippecanoe Harrison, and John Tyler Kid Tyler. Sneaky. Are you sure they were presidents? I've never heard of them. Ready, set, roller derby. We have an undeserving winner. Captain Dawson, this is the final round. You must choose between A, the lives of your fellow contestants, or B, the mega victory grand prize. Ooh, that's tough. Wait, what were the choices again? A or B? A was the prize, right? No, that's all the time we have, folks. Tune in tomorrow for more thrilling, treacherous, and deep challenges on another edition of... Sneaky. Play. Ага, вы слышите? Я сниму. Ага. Sneaky. No, garbage winner. Ага. И... Mami, prisa. О, да я дојде. Нега, не ми вземете се. Чекай. То. Треба се плача, па се го пошкодувал. Сега ни. Се ни на мисия. Te se cuatro más acá. Come siamo che? Questo è tutto. Non capisci. Sì. Sneaky. Ne. Mami, čist na robu je Sneaky. Mize. Daj ga dol. Sino ja. Ne, Blaž! Sino, naj gre. Odkrila ga, dadi malo! Sino. Blaž! E poi. Mame! E to je no. Sino. Kaj pa je? Eto, kje pa tukaj le. Jaz hočem da spremo. Tole pospravi. To pospravi. Smeti. Prav. Smeti. Smeti. Išče vrata. Evo. Evo. Ne. Sino. Blaž! A boš ti odločil. Daj, poškodovala ga vosta. Sino ja. Ostanke, pozira, pozira. Eto, eto. Pa malo da ga ne poznutamo. Sino ja.
Počakno malo. Servo šutja. Smiki. Kaj si? Meni malo. A pojdi z meni, sklate tvoj mali. Smiki. Možeš nekaj skriti, taklega kaj je skriti. Tudi glede televizijo. A ti? Smiki. O, pole kakšna sem. Kam da gre? Tu je bil. Smiki. Lega, povsej, pa ti pa nisi navajen tega, da bi bil na rokah, ja pa boš, le. Zdaj me pa grize! Zdaj me pa je! Griznjo, no, to, kakšna sem zdaj. Tino ja. Blaž! I sve se zipaj dol. Grizek mal, lega, zdaj bo vrati grize. Daj ti bi ga rad slikal. Na, Miki, ja, pogledi ga. Možeš na Daj, panik mali ti. Evo, pa vse sili hoče nekam ići. Čekaj. Veš tukaj pri meni. Ja. Zobov ni bil nič tak strašljiv. Ti pa te... Lega. Tančar. Sam gre. Daj ga dol. Bo se videl, adijo. Ja. Ja, ti nisi. Ja. Ja. Smiki. Da te malo... Nič ne grize. O ja. Dožužno. To malo skladno, malo. To malo skladno. Lega. Ja. Ne. Ne. Ne, pet. Ma smiku ti, moraš smikati. Ja. Ja, pet. Ej, a je odprta kletka? Ne, ni. Pust ga. Je. Zdaj pa ne bomo pa videti, če vlaštamo na potku slovo. Smiki! Tam kot boš tu. Ja, blažje dega. Daj, spust ga. Pust ga, zdaj če je tu. Paj. Jezal! Joj, kaj je dirko. Ti, lega, kak rič zdaj šarpoli. Ti, smik. Ja. Покупа же, ты требуешь не встреч. Молодец. Пухая сабо. Моя. Пока мы это побираем. Дай понехать. Блядь, Я